Minu nimi on Allar Veelma ja täna me räägime arvutusülesannete lahendamisest. Need ülesanded on mõeldud 9. klassile, nendele õpilastele, kes valmistuvad lõpueksamiks. Meil on sulgudes kaks tehet, jagamise tehe ja lahutamise tehe ning sulgudel korrutamise tehe. Alustame tehetega sulgudes, kõigepealt teeme jagamise. Seejärel lahutamise ning kolmandaks tehteks jääb üle siis korrutamine. Jagame kaks segaarvu omavahel. Üks üks kahendik tuleb jagada ühe ühe kolmandikuga. Muidu me seda jagamist teha ei saa, kui me peame mõlemad segaarvud teisendama liigmurdudeks. Nüüd kasutame edasi jagamise reeglit, mille kohaselt esimene murd jääb täpselt nii nagu ta on ja teise murru me asendame pöördväärtusega ning tulemused korrutame. Tulemuseks saame 9 kaheksandikku. 9 kaheksandikku on meil liigmurd, aga kas seda nüüd on tarvis ära teisendada segaarvuks või mitte, see selgub meil nüüd järgmiste tehete käigus kohe. Meil on tarvis lahutada 4,3-st 9 kaheksandikku ja kuna nüüd 9 kaheksandik on 1 terve ja 1 kaheksandik ja kui te mäletate, siis 1 kaheksandik on 0,125, et mõned käigud nagu ette mõelda, siis ilmselt on tark tegu segaarv kasutusele võtta ja näete 4,3-st lahutame 1 1 kaheksandik. Seda lahutamise tehet me saame päris mõnusalt siin teha. Nüüd asendame ühe kaheksandiku 0,125-ga ja see lahutamine ei murra enam kellegi konti, nii et 4-st 1 ära lahutada on 3. Ja 0,3-st 0,125 annab meile tulemuseks 0,175. Me vaatame ka nüüd alternatiivsed variantid, kui oleks lahendunud teistmoodi. Et 4,3-st lahutame 1 1 kaheksandik. Ja teeme siis hoopis niiviisi, et teisendame siis 4,3 murru kujule. See on siis 4 tervet ja 3 kümnendikku. Jutt on ikka siin harilikus murrus, siis eks ole, 4,3 on ka murd, aga kümnend murd. Väga julgelt me siin tegime lahutamise tehte, võtsime 4-st 1 ära, saime 3. Ja seda me võisime teha tänu sellele, et 3 kümnendikku on suurem kui 1 kaheksandik, et me saame lahutada. Võib juhtuda niisi, et meil on esimese arvu järel väiksem harilik murd kui teise arvu järel, et siis võib tekkida see moment, et me peame hakkama kusagilt laenama. Missugust lahendamise meetodit te nüüd eelistate, siis see valik jääb loomulikult teile. Aga eksami töös peab kirjutama ühe lahenduse, nii et ei ole vaja siis neid alternatiivsed variante seal eksami komisjonile välja pakkuda. Vaevalt te millegagi seal komisjoni liikmed üllatada eriti suudate. Aga mitme lahenduse pakkumisel võib juhtuda nii, et tuleb mõni näpuviga sisse ja siis on asi natukene pahasti. Teeme ära nüüd siis kolmanda tehte. 3 tervet 70-ku. Korrutame 0,8-ga. Siin on jällegi variante nüüd mitu. Me võime siis teha niiviisi, et 0,8 asendame siis 80-ga. Selle asemel oleks võinud kirjutada kohe 4/5. 80-ku ja 4/5 on ilmselt samad murrud.
aga me ei valinud seda teed. Nüüd teisendame siis segaarvu liigmurruks, nii et tuleb siis 127/40. Ja alles nüüd kirjutasime siis 80 asemele 4/5. Ja nüüd korrutame siis lugejad ja nimetajad. Õigemini kirjutame nad siis praegu niiviisi, et 127 korrutame siis 4-ga, aga veel ei korruta, vaid paneme ainult tehtekirja ja 40 korrutame 5-ga. Ja nüüd on näha, et 4 ja 40 saab taandada. Nii et enne korrutamist on ikka mõistlik nii palju taandada kui vähegi võimalik. Nüüd on meie taandamise ressurss ammendatud, rohkem me taandada ei saa. Meil on siis tulemuseks 127/50 ja teisendame selle liigmurru nüüd siis segaarvuks. Ja saame tulemuseks 2 tervet ja 27/50. Kuna arvuga 50 saab alati jagada, siis oleks võinud ka niiviisi teha, et oleks annud vastuse 10 murru kujul. Aga ka selline vastus on piisavalt hea. Selles ülesandes on meil tegemist jällegi siis tehetega sulgudes, jagamise tehe, lahutamise tehe ning sulgude järel on veel üks jagamise tehe. Väga sarnane esimese ülesandega ja üks väike, aga seest oluline erinevus tuleb natukene hiljem. Kindlasti me ei alusta lahutamise tehtega, vaid ikka jagamisega. Ma usun, et kõik seda juba ootavad, et millal me saame siis hakata jagama. Ja 5/1 tuleb jagada 6/1. Meil on jällegi mitu võimalust, kas me jääme siin harilike murdude juurde või läheme üle 10 murdudele, aga tundub, et me kasutame harilike murde. 11/2 jagatud siis 13/2 ja nüüd edasi talitame siis murdude jagamise reegli kohaselt. Kahed taanduvad ja tulemuseks jääb meil siis lihtmurd 11/13. Ja see on nii õnnetu murd, et sellega ei ole enam midagi ette võtta. Seda murdu ei saa isegi 10 murruks teisetada. Teiseks tehteks on lahutamine. Kahest tervest 3/4 tuleb meil lahutada siis 11/13. Ja nii nagu lahutamise reegli järgi tehakse, lahutatakse siis täisosast täisosa ja murdosast murdosa. Aga vaadake, nüüd on paha lugu, 3/4 11/13 ära lahutada meil mitte kuidagi õnnestu. Et me peaks kasutama mingisuguseid ümbernurga meetodeid laenamisega, aga me ei loomulikult niimoodi ei tee. Ei ole eriti tark tegu kasutada mingisugust laenamist, vaid teisendame 2/3 lihtsalt liigmurruks, ühiseks nimetajaks 4×13 ehk 52. Ja 52×13 annab meil tulemuseks 4. Ja 11×13 ei ole ju keeruline kordada, 10×13 ja liidame veel 13 juurde. 143 ja lahutame ära 44. See tehe on enamikule 9. lõpetajatest jõukohane. 52 jääb meil murru nimetajasse ja murru lugejasse. No loomulikult 99. Et nii nagu juba arvasite, nii ta on 99/50. Tulemuseks saime küll liigmurru, aga kuna see ei ole veel ülesande lõppvastus ja vaadake järgmine tehe on jagamine, siis me loomulikult seda liigmurdu segaarvuks ei teisenda.
Sest kui me teisendaks, siis kolmanda tehte alguses me peame selle segaarvu tegema uuesti liigmurruks ja oleks ääretult naljakas, kui me teeksime mõtletud teed. Kasutame jagamise reeglit. Taandada kahjuks ei õnnestu. 99 ja 52 ühegi arvuga ei jagu, nad jaguvad loomulikult küll. Nendel arvudel on oma tegurid olemas, aga ühised tegurid kahjuks peale ühe neil ei ole, sellest ei ole ka kasu meil siis. Nii et peale korrutamist saame siis tulemuseks 495 sajaneljandikku, ja see on siis 4 tervet. Ja 4 × 104 on siis 416. Nii et lahutame siis. Ja lõpptulemuse me saame siis 4 tervet ja 79 sajaneljandikku. Vastus on küll veidi kohmakal kujul, aga kahjuks seda vastust ka lihtsamal kujul esitada pole eriti võimalik. Nii et selline see ülesande vastus siis tuli. Järgmine ülesanne on märksa keerulisem võrreldes eelmistega. Nimelt on tehteid rohkem, aga vaadake, lisaks nendele tehete rohkusele on meil tarvis ka veel siis leida pärast vastuse kättesaamist saadud vastuses 20% suurem arv ja 25% väiksem arv, nii et me peame siin kasutama veel siin ka protsentarvutuse siis mõningaid nõkse. Aga loomulikult me alustame arvutamisega. Nii et meil on 2 jagamise tehet sulgudes ja 1 liitmise tehe. Nii et teeme järgemööd ära jagamised. Seejärel liidame saadud tulemused ning kolmanda tehte tulemuse korrutame arvuga 1/3. Ja alustame jagamisega, nii et esimene tehe on siis 2/1 jagatud 4. Selle tehte võiks ka peas teha, aga kindluse mõttes tehke see ka siiski läbi paberi peal. Nii et 5/2 jagatud 4/1. Ja jagamise reegli järgi 5 ja 2 jäävad paika, 1 ja 4 vahetavad kohad. Ning tulemuseks on meil 5/8. Ja kui te mäletate, siis esimese ülesande juures oli ka meil murru nimetas 8, nii et me võiksime siis rahulikult siis selle 5/8 ära teisendada 10 murruks, aga seekord me seda ei teinud. Teeme ära teise jagamise tehte. Nelikümnendikku ja 12,5 teisendame siis 125 kümnendikuks. Nii on meil praegu kõige lihtsam siin seda teha. Ja igasuguse taandamistega ei maksa eriti ka kiirustada, seda saab alati teha. Oluline on see, et me arve veel juba oma vahel korrutanud, vaid kirjutame praegu siis vastavalt jagamise reeglile. Arvud siis murru lugejasse, murru nimetajasse. Ja nüüd asume siis innukalt taandama. 10 taanduvad loomulikult. Ja 4 ja 125 ei saa taandada. Nii et tulemuseks on meil siis 425.
Ja ka 125 on hea arv, et ka 425 saaks kirja panna 10 murruna, kui me sooviks, aga ilmselt meil täna neid soove ei ole. Ja nüüd teeme siis liitmise tehte. 425 ja 5/8 tuleb liita. 125 ühised tegureid ei ole peale ühe, aga sellest kahjuks pole meil kasu. Nii et siis ühine nimetaja on 1000, ehk kõige väiksem arv siis, mis jagub mõlemaga. Ja leiame laiendajad. Neli korda 8 on 32 ja 5 korda 125 annab meile tulemuseks 625. Liites 32 ja 625 saame tulemuseks 657, nimetajas jääb 1000. Et me võime siis kirjutada ka selle vastuse kujul siis 0,657, kui soovime. Aga hetkel ei ole seda mõtet teha, sellepärast, et me peame veel ühe kolmandikuga selle murru korrutama ja 10 murru korrutamine ühe kolmandikuga ei ole sugugi meeldiv tegevus. Ja jätame siiski harilikuks murruks esialgu. Ja nüüd talitame siis nii, nagu korrutamise reegel meile ütleb, et korrutame lugajad ja korrutame nimetajad. 657 ja 1000 korda 3 on 3000. Ja nüüd kontrollime, kas lugejate nimetajad saab kolmega jagada. Selleks me kasutame siis kolmega jaguvuse tunnust, ehk siis kas numbrite summa jagub kolmega. No selge see, et muru nimetajas see nii on ja luges on samuti, nii et me saame siis jagada kolmega olemat arvu. Ja saame tulemuseks 219 tuhandikku või siis 0,219. Me peame sellest arvust nüüd leidma 20% võrra suurema arvu. Järelikult meil see 0,219 on siis 100%. Vahepeal kirjutasime ka ära nüüd arvutusülesande vastuse, nii nagu viisakas oleks, seda me ka tegime. Ja nüüd suurendame siis seda arvu 20% võrra. Kui 0,219 on 100%, siis me otsime 1,2, ehk siis 120% sellest arvust. Ja me peame siis 1,2 korrutama 0,219-ga. Ja selle arvutamise me võime teha paperi peal, aga loomulikult me võime ka taskuarvuti abil seda teha. Ja tulemuseks me saaksime siis 0,2628. Ja vaadake, nüüd ka näitame, et kuidas siis seda saab kirjaliku arvutamise meetoditiga teha. Et 1,2 asemele kirjutan siis 12 kümnendikku ja 219 tuhandikku. Ja loomulikult arvud on nüüd arvutamises küll väga ebameeldivad. Arvud lähevad suureks ja loomulikult selle arvutamise võib nüüd igaüks siis ise ära teha. Ja 25% võrra väiksem arv. Kui me mingit arvu 25% võrra vähendame, siis temast jääb alles ilmselt 75%. Ja järelikult siis 0,75 me korrutame 0,219. Ja mis moodi te selle arvutamise tulemuseni kätte saate, on siiralt öeldes küll teie enda asi, et kas te võtate seal 0,75 asemele 3 neljandikku ja siis korrutate 219
tuhandikuga või teete siis tehted kümned murdudega paberi peal kirjalikult. Ega seal suurt vahet ei ole, aga oluline on see, et te vastuse kätte saate.